Itum rong ko jang lo arje meso bang lilo ta. क्या बोला तूने? Kalang. Ar jirpi jirpo atum pini abangke itum arong hadi adam asar do lasi hadak kachetong nangji pu lasi kelang nangji ok an chot nangji pu ya lapen lunsepo rapper YouTuber Rajiv Engleng ta vang lasi hala aphan ta kelang nangji pu ya lo. Yo. Oh, laphan meet dunji pu ya lo pu. First time na. Oh. First time ho. Chuephong ta damlo di itum. Diphu dam rapet. Itum lo hala ta inut dolo. Recreation Park. Oh, Recreation Park along jui dam ahut ta dolo. Ning bet tha dam thuli pa. Oh. Ekdom Diphu festival ahut. Non abang dak rong adam asar si dunpo pulo. Lasi kejut pen, kecheng pen ha kejut pusa chok. Kejut pen ubai chok chila. Kecheng pen ha kejut anang lang po mo de ho. Non adam asar ahem along ma nanglelo jo de jirpo jirpi atum. Adam asar ahem lo langmesen lo decoration ta. Anpar non abang arlo lelu nang de ho. An ma keme kelang no langpon tap na. Excuse. Yo. Langmesen lo. Aso da dambom lo nana de. Arlo abang paklang prui po. Yo. A place langmepikpik lo. Yo. Ekdom. Hero side lo pu ta yo de. Pu abang TV. Oh, TV da so. Pu abang congratulations. Pu abang ke kana yo nimarli atum. Ekdom palangme lo. Okay, dancing with. Seta, yo langmesen lo. Pulo. Pu abang jor jor ke kan lo de ho. Yo. Par abang ke pu ke kecho kejun haihui angton dolo. Lapu abang. Oh, pathe pathe pu ke kecho kejun nan adim abang lo. Jirpo jirpi atum yo. Lapu ta lo. Yo. Apirthe abang. Lapu henlo. Hamren dam lang ya. Pu dos, dos lo, ekdom lo yo. Ya, ya. Hello. Hello. Sama di dos ah. Oh, ya, lapu lo. Damsai lo bo. Oh, damsai lo. Kitun video ta, kitun, ekdom. Kitun ke dam, kadokave in charge pini abang eh. Pini abang eh. Oh, pini arni abang eh, jokun ta lo yo. Oh, damsai lo. Oh, haihui nangsi dunlap lo ke. Oh, angkot lo. Ekdom jo. Damsai lo. Sila ta sila le pik mati di. Oh, lo, lo. Ma, oh, haihui ta dopik lang non ta dunbom la. Dunbom la. La phak ok abang si bosta hini thom dolang bo. Bosta hini thom dolang, hala ta lo, la ta lo. La yo. Abang pi ok lo. La abang ke boiler lo. Phak ok la phuni dolang, la ta lo. Oh, hala ta dunbom lo ke yo di. Dunbom lo. Damsai. Ha? Lapu ta kecho kejun lo yo. Kecho kejun adim dopik lo. Angton ta. Ekdom, la dai itum rong ko jang lo arje meso bang lilo ta de. Non abang hapu damsi nang ho. Non abang netum an chobo, jirpo jirpi atum jo. Oh, kan dolap lo rong si risomar sarmar pen kecheng long angton ta. Anpar abang ke. Yo de lapu ta lo yo. Oh. Anpar yo an cho atum eh. Angton dolap lo da. Itum a group lo da an cho atum an lo. Yo. Ekdom damsai lo. Non ok an chobo. Yo sonia lo. Hello, jirpo jirpi atum, non abang di, neli ning kedok nai, ning chingsam nai, alangli ke inut rapper ta lo, lapen inut YouTuber ta lo, angton lo tame li. YouTuber pu laisi talent do, lapen monit aphan phere le jale kopi ma ok lasi pu. Alangli, Rajiv Engleng aphan ke, chetong long pen ning sam tekan lo. Neli ta ning sam lo, korte pen chetong long pon. Neli men Arjun Ronghang. Arjun Ronghang. Oh, guys, nanglitum Arjun Ronghang YouTube channel along tame nangli subscribe dunvek tu. Oh. Subscribe kri pute chelang ho. Kalang, kalang. Lasi, ako lo, ekdom, ning sam tekan lo di. Oh, ning sam lo. Mane, nangli lun adi, lun punoi, video punoi, mane langmesen nangpik oja. Oh, mane ekdom lason dopik nang lang dopik mane aro. Mane lason akethe, lason akere lapen isi. Kelang meni samo ya le, lapen jong anak kere le ya le. Hari alangli abang ke. Pini an le ta kindak lang Birla tong pu. Tapi non kachetong long bot ning samping lo. Mane ne nangkarju jalan mana di. Oh. Hala nanglitum shooting rapet hala, Langmir Terang di do mati. Do, do, do. La Labang, ta non bang, kopi keklem kedam. Non alangli bang, neli matha ateng pulote alangli bang di, mane lason la news media nangthu anchoring nangthu si mane alangli bang course an kopon di, mane la-ansi mane connection do-e non nelitum di. Oh, oh, oh. Alangli bang, non ne ahem bang. Ahem bang, alangli bang, hala Luru Nongso nangthu. Oh, oh. Hello, mesen, friend mesen. Friend di. Nangli video di ne lang biar lo ne. Mane, lason ka-acting ta ekdom mulyo lo. Ekdom light lo. Subscribe tha nanglitum alangli channel along. Okay. Thank you. Amat alam arjan abang ke la-ansi pajut-ik koklo, dome thakme kardom. Thank you and love you. Bye bye. You need to like, comment, subscribe and share. Bye bye. Love you.